Ginhatag ko katalahuranan an aton Nanay han Bungto, Mayor Elvira Yuba Balcon, siyempre an aton liwat administrator, Madam Mider Viga Balcon, an aton mga head offices, ngan yana, mga empleyado, ano, an aton mga men in uniform, pinangan ni Sir Rabadan, ngan Sir, an aton PNP, Sir Aldi. Ngan mga empleyado han GO, ngan kasi ko mga SP, sugad man aton SP, Laila Mariga Balcon, ngan an aton Liga President, Nico Balcon. Maupay po nga aga ha aton ngatanan. Sa in behalf po han BM, so, ako man yana host. So, ako niya gintagan hin pag-atubang ha iyo nga mga accomplishment nga nahimo. So, nagpapasalamat an bug-os nga konseho han tanan nga pagburublig ngan suporta ha mga major legislative measures nga aton nahimo. As far as a collective institution, waray mahihimo kon titira la an magbuburublig. Kinahanglan nga tanan kita nga an aton pagburublig, magburublig nga magtrabaho para ha aton munisipyo. Major accomplishment po namon, naghimo po, nagpasa po kita han budget nga napasa naton on time po, matapos an bag-o nga tuig ug iba pa nga mga balaudnon nga ordinansa. Ada na dida an ordinansa han anti-rabies, ngan paghimo hin management, pagtindog hin management treatment center para han mga natutukob han mga kaayaman. Usa na gihapon dida an expanded anti-plastic ordinance ngan anti-smoking. Waray naman po dinhi naninigarilyo ha aton munisipyo. So, adi po an aton doktor, hiya po ini it amon kabulig. Ngan, kumadto po kami ha barangays para ha konsultasyon ngan public hearing han kada nasasakupan naton nga barangay ngan ginseserbisyohan nga mga tawo. Tungod ini an aton pagtuo ngan an trabaho han konseho amo ipasabot ha mga tawo an mga palisiya han munisipyo. Ngan may-ada gihap ordinance nga paghatag incentives ha mga athletes, labi na kon nagdadaog hira ha regional ngan national competitions. Sugad an naglabay nga EVRAA. So, wala pa ini. May-ada gihapon additional nga accomplishment gihapon. An pagiging usa nga permanent han aton usa nga SB secretary. Para ha aton BM, usa ini nga dako nga bulig nga an aton secretariat, mga competent, qualified, ngan mag-upay gihap magtrabaho. Nagpapasalamat gihap hi BM han aton mga staffs ha SB. Hi Tito Al Quilapio, maiha na nga nagtitrinabaho ha LGU. Dako it aton kalipay, kakaupod an bug-os nga council nga ada hiya as SB secretary. An mga SB gihapon innahangyo ha mga empleyado han iyo suporta. Kay bisan pa man ano nga trabahoon, nagiging magaan tungod it aton pagburublig. Tikang pa ini han panahon han Nawara Buhi Babalcon. Naging kilala an Paranas, may uswagon, kay ginuuna naton an bungto han Paranas. Ngan kami, 100% po, an legislative, an mga SB, 100% po an suporta han aton mayor, han iya mga plano. Kay diri po ito hira magpaplano, kon diri ikauupay ngan ikauswag it aton bungto. Ha aton po ngatanan, damo nga salamat. God bless po. Thank you.